Niin, kas niitä on kuulta? Igal juhul esimene punkt, millest rääkida tuleb Sky puhul, on see, et ta on innovaatiline. Juba see, et täielikult elektrijõul ta toimib. Samuti on akud enda välja töötatud mehhanismi. Niin. Nii. Ehk nüüd siis toimib. Igoratoris. Liigume edasi. Super. Ei, jah. No vot, siis tuleb kuu aja pärast uuesti tulla korra veel kuulama seda esimest poolt. Et siis ma teen uuesti sedasama esitlust põhimõtteliselt. Aga räägime peamiselt siis seitsmes põhjus, miks Skype on see tehnoloogia, mida hakatakse maailma üha enam ja enam paigaldama, sest et neli ju allkirjastatud lepingut on samuti eelmise aasta lõpuga siis olemas. Ja lähiaastatel peaks ka neid hakkama.